Hudzaifah menjalankan hubungan rumah tangga yang begitu harmonis, begitu manja. Kira-kira berlalu waktu 1 bulan, Allah mentakdirkan Lutaifah sakit. Istri yang dicintainya sakit. Lam sakét Lutaifah hana treb, 3 minggu sakét Lutaifah meninggal. Siapa hati yang tak terluka? Orang yang dicintainya, orang yang disayanginya pergi begitu saja meninggalkannya. Singkat waktu, singkat cerita, lheueh geuseumiyueb Teungku Lutaifah geuseumiyueb lam Komplek Putri. Lheueh geuseumiyueb, khauri lagèe Rasulullah nyoe khauri dari uroe sa sampai tujoh. Lheueh khauri Teungku Abdullah seumeubeuet lagèe biasa. Watèe geuseumeubeuet han rimbang lé. Faslun. Dak lé Lutaifah teupulah lé Johan. Jadi geutôk kitab ka peugah bak Abu Minan, "Wahai Abu, neubi idin keu lôn, lôn neuk jak umrah. Pikeran lôn teungoh galau, teungoh kacau." Nyan beda gurèe jameun gurèe inoe. Gurèe jameun galau jak, gurèe inoe galau jak keuneuk bu. Nyan teunai. Beudôh Teungku Abdullah jak umrah. Setiba beliau di tanah Makkah, beliau salat zuhur di hadapan Ka'bah. Lheueh neuseumayang leuhô ikeue Ka'bah, lheueh neusaleuem, seakan-akan ada bayangan Lutaifah. Beliau tak menghiraukannya. Mungkin karena teringat-ingat sama Lutaifah, nampaklah bayangannya. Uroe keudua deuh lom Lutaifah. Uroe keulhèe hana geupreh singoh lé. Geubeudôh Lutaifah geucukèh bak rueng. Teungku Abdullah ya. Ya Allah, jinguk. Ka geupike pocong, apa ka meuninggai. Geumat-geumat nyoe Lutaifah. Ya Allah, Lutaifah, ho tajak gata Lutaifah. Hati lôn rindu, tidak ada yang menjawab kerinduanku, Lutaifah. Nyang kapai, kapai. Lôn rindu that-that keu gata Lutaifah, lôn pèt han deungoe, lôn bleuet han jaga. Lôn ka neupeuduek lé Allah keu Lutaifah bak saboh teumpat nyang paleng lagak, hana bandengan lagak. Kheun Teungku Abdullah, meunyoe meunan Lutaifah taba lôn, taba lôn bak teumpat nyan Lutaifah, hawa lôn neujak sajan gata. Kheun Teungku Lutaifah, jeuet neujak sajan lôn, trok keudeh bèk hôi-hôi nan lôn. Siap. Beurangkat. Geubeudôh dari Ka'bah geujak kira-kira hana jiôh, seakan-akan lagèe meutamong lam alam laén. Nyoe bèk tapike ngon ulèe lôn hase nyan, tapike ngon ulèe até nyang beutôi nyan. Tibalah bak teumpat istirahat Lutaifah nyang teurakhir, cukup lagak boh kayèe nyang meususon, leubeh lagak meususon daripada suson lé mukat buah merdu. Lagak lé jih. Alèh nyan ié lum leubeh lagak nibak ié lum nyang na i Beulawé, lagak lam jih. Lagak that-that peumandangan bungong, ya Allah, kan meujanda bolong, duda bolong. Asli lagak. Sehingga trok bak teumpat nyan beurlalu waktu, Teungku Abdullah tuwoe geujanji meunoe hana geubri hôi nama Lutai. Roh geuhôi Lutaifah. Eh, Lutaifah. Keu lhèe geuhôi Lutaifah. Preuk teukeujot Abdullah teuduek bak ulèe kubu Lutaifah idéh i Padang. Keujadian di Arab, tapi paih teukeujot ka bak ulèe kubu peurumoh di Padang. Nyan nyang na pike ngon ulèe pungo han rumpok. Eh, Teungku, meunyoe mungken apa. Sehingga Abu pimpinan deungon geuteumeubeuet cuba lé geukheun peutra karu that bak kubu Lutaifah. Geubeudôh agak kalon, "Abu, Teungku Abdullah ka geuwoe." "Kon." "Nyoe kon." Beudôh agak rumpok, "Pakon droeneuh disinoe?" "Bunoe lôn meurumpok deungon Lutaifah idéh di Arab, geuba bak saboh teumpat tinggai gobnyan cukup lagak. Pat teumpat tinggai gobnyan? Lam kubu." "Pat kubu?" "Lam da." Ternyata teumpat nyang lagak nyan bunoe dalam da, sama dengan benar dayah itu keubon syur. Nyang keujeuet droeneuh, meunyoe teukeudi hana neujak beuet lé, mantong tinggai di masjid tuha. Nyan sama-sama keunoe dayah. Hai Teungku hana kuat beuet lé, lakèe tong-tong ni bak masjid. Awak ti bak WC nak go, ka jeuet. Pokok jih ka meurumpok bloh lam dayah ka jeuet. Kenapa? Karena dayah itu keubon syur. Meunyoe meunan, nyan ka lheueh iklan ceurapeh teuntang keulebihan dayah. Pertemuan tanyoe.